Mi ta kere LATAM tin un storia hopi bunita cu Aruba. Tin algun aerolinea hopi toch tin un lugar bo sa, cerca di bo curason, pasobra nan tin un historia, nan tin un storia pa conta cu nos destinacion. Mi ta sigur cu un cos cu mi a den industria aki cu bo mester tin pasenshi. E storia di LATAM a cuminsa 10 aña pasa. E tempo ey e tawa nos por corda den bou di nomber di LAN Airlines. Mi ta corda ora cu nos a yega back, nos a reuni cu LAN Airlines na Colombia, nos a yega back Aruba, anto nan a bisa nos: "Ok, nos ta cla pa start Aruba, pero nos ta bay cuminsa cu vuelo 3 or di madruga." Mi ta corda el a bira un vraagstuk cu tur hende nos mester bay papia erover, vooral operations cu nos, paso ta algo no comun cu nos ta welcome un vuelo 3 or, pero nos di 3 or di madruga, pero nos di storia LATAM ta bay cuminsa aki. Storia unda cu LATAM ta bay conoce nos destinacion, nan a bisa nos: "Esaki ta aircraft nos tin available, esaki ta slot cu nos tin habri." Dus asina e nos storia a cuminsa, unda cu a cuminsa cu tres vuelo pa siman for di Colombia. Despues di algun tempo, debi na e modelo di LATAM, di LAN, e tempo ey cu tabata fungi solamente pa nos trafico di Colombia pa Aruba. Unda nos constantemente ta bisa nos mester di conexion. So, nos punto fuerte como mercado ta pa conecta Aruba cu Cono Sur. Nos ta papiando di Lima, nos ta papiando di Chile, Brasil, sete mercadonan cu feed e vuelo di LAN. Segun mi, si mi no ta a opera un tiki mas cu un aña y despues a stop e operacion. Despues di esey, nos a keda den conversacion continuo, paso nos a bisa cu nos kier e Lima. Lima semper keda un focus pa nos, paso e ta un hub long haul. E ta duna oportunidad pa conecta cu e Sur, conecta cu e mercadonan grandi. Awor cu caba nos ta conta cu e hub di Bogotá, e hub di Panama. Anto, esaki sigur pa nos awe y cuminsando di otro siman, Aruba ta conta cu tres hubs pa conecta Latinoamerica. Si bo wak, si nos focus un rato riba e region di Latinoamerica so, anto nos ta bay wak ken tin e market share di mas grandi, LATAM ta hopi grandi, hopi grandi den region di Latinoamerica, di 25 miyon stoel cu capacidad cu tin pa e region aki, LATAM tin 30% di esey. Esun cu ta di dos lugar ta Avianca, cu tin 12%, y bo tin Azul Airlines di Brasil cu 12%. Anto, ey bo ta ora bo midi fortalesa e forsa di airlines nan, LATAM sigur ta un di e grandi nan, un di mas grandi di Latinoamerica. Mi ta corda tambe cu aña pasa nos a duna informacion cu nos tabata tin interes tambe di un otro aerolinea. Hopi biaha, bo sa, bo ta wak, nan ta puntra nos: "Tin mercado suficiente? Latinoamerica ta grandi." Nos respuesta semper ta si. Y awor aki atrobe nos ta mustra cu tin mercado afo pa Aruba, awor aki nos ta conta cu tres aerolinea cu ta conecta Aruba cu Latin America. Anto, nos tin Avianca, nos tin Panama y nos tin LATAM awor aki. Semper como aeropuerto, nos filosofia, mas tambe nos strategia ta pa conecta pasaheronan directo. Anto, e biahe no kier pasa e hub, anto pa sigui bay. Den e caso aki, mi ta kere Peru, Lima ta ofreciendo a conexion pa diferente punto, nos ta wak tambe cu e mercado ta responde. For di cifranan cu nos a ricibi, ongeveer 30% di pasaheronan cu ta book caba, ta bin for parti di Peru, bo ta un 25% di Chile, bo ta cu 25% di Argentina, cu ta un mercado hopi fuerte pa Aruba tambe, y un porcentahe un tiki mas chikito di Brasil. Dus si, ta sigur pa nos sigui explora non-stop, pa nos non-stop ta e perfecto servicio y producto cu bo ofrece e turista. Y den caso aki, nos ta bezig caba, hopi tempo caba nos ta papiando cu otro aerolinea cu ta basa aki na Chile y ken sabi, por ta aki 2 aña nos tin un vuelo directo di Chile. Mi no por divulga e nomber ainda. Kere aña 2023, ta un aña hopi grandi pa AAA, un aña unda nos tin un recuperacion fuerte, no solamente recuperacion di pasahero, mas tambe nos focus e ultimo 5 aña hopi riba diversificacion di nos mercado. Y awe mi ta kere Lima sigur ta un di nan cu nos ta focus hopi riba dje, cu awor aki a bira realidad. Pero LATAM ta bira awor aki nos di 26, number 26 aerolinea cu ta opera na Aruba Airport. Si nos conta e parti di cargo, semper nos no ta menciona cargo, mas tambe ta un parti di nos business, un parti di nos organisacion. Cu nos tin tres aerolinea mas, awor aki nos ta conta cu un total di 29 aerolinea. Si mi pone den cifra tambe di cuanto non-stop nos tin, esaki ta bira nos di 45 vuelo directo for di airport. Nos crecemento di pasahero, nos ta bay culmina aña 2023 cu, oh, segun mi no ta 8% mas cu 2019, pero sigur e parti di network, e parti di aerolinea y ruta, nos a surpasa e nivel di 2019. Y pa 2024 nos tin algun ruta tambe hopi importante cu nos lo añadi. E aki nos a wak 5 cu ta hopi importante pa nos. Nos a cuminsa na cuminsamento di aña cu British Airways for di London. Nos a Latino America, unda cu Wingo a introduci Cali. Awor aki nos tin Lima, nos tambe tin Punta Cana, cu ta cuminsa awor aki na december dia 5 tambe, hopi atractivo pa e comunidad local. Hopi interes, vooral e parti di golf, m'a comprende cu tin hopi hende cu ta hunga golf, cu awor aki tin vuelo directo ey, dus como aeropuerto trobe esey ta nos rol pa facilita, pa conecta, pero no solamente parti turistico, pero local tambe ta importante pa nos. Y nos a Spirit Airlines, unda cu nan a pone vuelo na adicional, unda cu nos tin daily flights awor aki for Fort Lauderdale. Si mi mag menciona un cos ainda di Latam, mi ta kere pa Aruba, ora cu bo ta compara den region di Caribe, Latam aki a anuncia 11 vuelo internacional nobo den network. Y Aruba ta un di esunnan cu a menciona den 11 aki. Anto, ora bo ta Aruba como un isla, ta poni den un lista cu London, Johannesburg di South Africa y Melbourne, Australia, mi ta kere nos mes ta orguyoso di Latam y tambe di nos mes. Pa otro aña, di juni, mi ta kere nota algo cu nos ta comunica fuerte tambe, nos ta sigui conversacion cu aerolinea proactive riba parti aki. Sigur Brasil ta keda un mercado cu nos ta keda explora, nos tin conversacion ya caba cu diferente aerolinea, diferente opcion cu tin riba mesa y awor aki ta pa nos haci nos analysis tambe. Paso hopi biaha tambe, Aruba ta un niche market. Aruba ta diferente. Aruba ta un tiki mas chikito, e un tiki mas un high-end product, si bo compara cu Punta Cana, Mexico. Dus pa nos tambe hopi biaha nos ta haya offers di diferente airlines. Anto pa nos ta importante pa haci un scan, haci un analysis riba e perfil di airline y make sure cu esey tambe ta un match pa e destinacion. Dus nos ta den tarea ne. Tin diferente rutanan, cu tin un diferente dinamica. Nos tin traffic distribution, cu ta distribucion di pasahero riba e avion, corecto. Medin, ami ta kere cu ta 70, 20, 20, 30 si, no? Dus, pero, si, e ta keda un ruta popular, nos ta cu nos tin un lista di rutanan cu ta popular, bon nos local, no? Medellín ta un, Cali ta un, Miami ta un, Fort Lauderdale ta birando un. Anto mi ta kere tambe cu Lima, nos sa cu tin hopi hende cu tin Cusco riba nan bucket list. Djis pa duna un tiki mas di Latam. Latam su conexion di mas halto e cantidad di avion mas halto cu tin pa luna, si cu riba 200 avion pa luna ta bay Cusco. Dus Cusco ta nan principal connectivity cu nan tin. Dus ta algo tambe sigur pa bay cu ne.